DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programang Parreta Asimplatica ni Parasena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asimplatica ni Philip Parasena. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Indogabos. Sa 19 kita kan bulan na Oktobre, aldaw po kita nin Sabado. Mainit na naman ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Pero nagpahingalo na sa mga low pressure area. Sa mga bagyo. Iba niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Chief PSD Jimmy Guanzon, kasubago si Tony Matic Saison, sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa mga paraantabay niya to dyan po sa sentro ka na syudad nin Iriga, lalong-lalo na dyan sa merkado publiko. Di sa Rinconada area sinman na probinsya ka na Camarines Sur. Diyan sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Naruto ninong pan mga politiko ngon na. Ay panggayong gibsaw. Ay panggayong nagpaparahiriro. Iyo ta maubusan ka mo. Pag abot kan last hour baka udana. Yan po ang pagpiprepararan kan iba niya itong mga kandidato na lalong-lalo na digdi po sa lokal. Kung pag-abot kan oras na itong mga horing salbukan sa indang karampanyahan, mayo ng laog ang bulsa. Orolaan kandidato, pakseo. Baka mata na sa inyo mga sabaw, bakong mga laman kan paksi. Ganyan ang mga butante man ay mapagsamantalaman. Naaraman pati yan na si pulanong kandidato nagtatao ay balik-balikan yan. Dayan na mahuraw ang pagpasiring kan mga butante. O
ngayon, ano na sa ng mga alibay, mga hinahagad, na ayuda sa sarong kandidato. Obserbaran nindo pag panahon na nin karampanyahan ta di na nagtiyo na ibang mga botante na mulok-pulok iton loyo ra po magkalaban sa kabuk. Yan pan realidad kan politika sa satuyang nasyon, sa satuyang lugar. Kumbaga nawawala sa hulog ang mga botante. So, iba sa naman ang mga botanting mapagsamantala. Pag nanganaan ang sarong politiko na stress, lalong-lalo na po pag nadadaog, maray kong gana, pero daw pa nga ni gana, daing untok. Ang pagparahagad kan sa tuyang mga kababayan. Maggana sa madaog, pag saro kang politiko, aram mo na sa imong gigibuhon. Dapat masustiniran mo ang pangangaipo kan lambang saro. Lalong-lalo na so nagtitios. So mga sinasabing nasa laylayan na nagkakalay-kalay ang buhay. Kan iba hugakon gusto sa nang pagparaalalayan. Kan mga politiko. Kumusta man palan ki dating Congressman Sal Fortuno asin man ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Asin man ki Ma'am Jo Fortuno. Siyempre sa bilog na pamilya ni dating Congressman Sal. Baga sa mga naginibuh ni dating Congressman Sal Fortuno, digdi po sa Rinconada area, dahi pa napapantayan kan ibang mga politiko digdi sa Rinconada area. Pag-uugali, kumbaga sa kabuutan, although naanggot siya, pero dahi man nagpaparalamuda sa mga nagtutuyo sa iya. Narumduman ko so ibang congressman sige ang relamuda. Lalo pag mayo ng bala napupungot na, mayo ng nabutbut sa bulsa, ay lamuda na araboto nindo. Estado man po nindo yan, digdi sa Rinconada area. Kumbaga, pag-abot sa pag-uugali, ay kayang pantayan kan ibang mga politiko. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur, durante kan siya yaon pa sa poder. Yaon pa sa posisyon bilang congressman si dating Congressman Sal. Pero pag-abot sa performance, kan iba pong mga congressman digdi sa Rinconada area o sa probinsya kan Camarines Sur, ay harayo pa ang ibang mga congressman. Number 1 sa politiko ang sa kuyang obserbasyon ang ugali. Sa satuya digdi sa Pilipinas dapat pag-uugali kan sarong politiko ipahiling itong kumbaga marhay na pag-uugali, disente. Kung arog kan ibang mga politiko kaya kung minsan balasubas. Report! Ano, nasa linya man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok.
Okay, salamat tabi karandang Philip, maray na pagkaga sa mga nagantabay sa tuya. Aron daw kadako kan mga bareta, iba-ibang mga informasyon, pero ang droga perming kabali karandang Philip. Day nagpupundo, permiya nakabali sa mga police report aral daw ang dapit sa droga. Malangan kaso banggi, igwa na naman in matrayumpong operasyon ang mga autoridad kung saan enoton niya to inibagang sa banwaan kan baaw. Katakod sa padagos ng kampanya kan Nabwa Municipal Police Station kontra droga. Bako pala nining baaw, medyo maribong ining report kay ning Nabwa. Pero enot man na i-report ning baaw, alagad na niya kan operasyon sa banwaan kan Nabwa. Katakot sa padagos ng kampanya kan Nabwa Municipal Station kontra illegal na droga. Ang sarong lalaki matapos ining maaktuhan nagbebenta sa sarong pusher buyer kan sa Shebaga kan pinagtutubudan Shabu. Nangyari ini sa pinagsagibong bypass operation kan mga kabuhan kan Nabwa NPS sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5. Nangyari ini sa Zona 5, Barangay Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur, alas 9, Kaso Banggi. Kung sa ina kumpiska gikan sa suspect, ang sarong itong na coin purse na naglalaman kan duwa pa na sa shay kan pinagtutubuan siya po kung saan inibagang may 3,000 pesos na ginamit bilang bypass money. Presente nakakunkun ang suspect sa Nabwa NPS asin natubang sa kasong pagbalga sa Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa tabang asin kooperasyon kan komunidad sa PNP, ang nasambit ng operasyon ng polisya naging matrayumpo. Iniinkaminan ang lambang na mamanuaan, maging mapagmatsyag sa sendang lugar asin isumbong sa kapulisan ang mga illegal na aktibidades na mahiling para tulos maaksyonan kan PNP ang siring na mga problema o na po ang mga illegal activities arog kan illegal na droga. Aber daw, ini pang sarong informasyon, dapat man gararay sa droga dyan sa Baaw. Ini talaga anyaon dyan sa Baaw nangyari. Kung saan, aber daw, mga alas 4:25 kaso udma, kung saan ang MDEU kan Baaw NPS sa koordinasyon sa PDEA Regional Office 5, nagkondusir man kan anti-illegal drug bypass operation, nagresulta man ini sa pagkakadako kan sarong alias Rodolfo, residente ni kan San Francisco Baaw, Camarines Sur. Sa naunang bitan ng lugar kan pinangyarihan. Matapos bagan ang sarong pusher buyer, makabakal, nin sa siya bubi kan po sa sos, karibay kan 1,000 sos na bypass money. And nakuha pa, di kan po sa iyang posisyon, sarong black leather pouch containing 8 pieces, igwa pang 8 na pidaso kan heat seal transparent plastic sachet of suspected shabu. Sarong genuine 1,000 peso bill, bypass money, and sa kunyan niya na po ang mga ebidensya kay banan ang suspect dyan sa Baaw NPS for proper disposition. So yan baga karanda Philip ang mga informasyon, dapat man giraray sa operasyon ka PNP laban sa illegal na droga, kasuod manghapon sa Baaw, kasubanggi sa Nabwa. Gikan sa location, Glenn Riaris reporting. Field Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon dapit sa kampanya laban sa illegal na droga na dahil napupo sa kudngunyan, udaan na basang si dating Presidente Rodrigo Duterte na nagpuon kan war on drugs. Pero delikado, baka sa sunod siya naman ang imbestigaran sa war on drugs dahil naman sa mga extrajudicial killing. Pero sa pinagtatarget na imbestigaran si Senador Bato de la Rosa ay pambihira. So mga nag-uuro imbestigar, yun ang iimbestigaran. So nagkakampanya laban sa illegal na droga. Ayun ang mga iimbestigaran ngunyan.
Only in the Philippines. Weather lang da yan, sabi ni kumparing Erap Estrada. Droga sa Pilipinas, no rin daw ini mauuntok daw, anong kampanya, higot, kana Philippine National Police, kan mga nanunungdan, pati ng local government units. Abang sakit na mapuho kan illegal na droga digdi po sa tuyang nasyon. Baga tinutukan na nga ni kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Duman nag-focus na enteroan sa iyang paggugobyerno laban sa illegal na droga. Kuda man nangyaring tuod ngod. Pero man ini korupsyon. An korupsyon sa gobyerno rampanti pa sa kudngunyan. Puon barangay pa itaas sa Malacanang. Saro po yan sa nagpapatios kan nasyon Pilipinas. Kung mapahat-pahatan man ang pagiging kurakot kan ibang mga opisyal kan sa tuyang gobyerno, pwedeng mag-asinsuman ng Pilipinas. Pagtubod ko sana, yan po ang dapat gibuhon kan lambang saro na sana makontrol ang pangungurakot sa gobyerno. Kumbaga ang korupsyon, saro po yan sa kanser na kan ibang mga yaon sa gobyerno. Kaya sinda makapag-gobyerno na dahil ma-imbel to sa korupsyon ang iba. Masakit kayo niyan, mga parahabunda sa gobyerno, itong ibang mga opisyal. Pero itong tatara mo na ang parahabon nga, mga edukado. Tapos, ang Pilipinas, ito sa mga madudunong, ang kadaklan, reyaon sa posisyon sa iba. Tapos ang dunong ginagamit sa salang dunong. Maray kung ginagamit sa tamang dunong. Pero kung ang dunong ginagamit sa panluloko sa kapwa, pangungurakot sa gobyerno, ay dipisil po yan. Kaya nga ni kung minsan, di ba, inaapod ng mga congressman saka senador, ang senador niya, senatong. Ang congressman nga, tonggresman. Ayan po ang realidad sa Pilipinas. Abang kanos na bang pagparadarangugon. Tapos, ang ginigiribo pati kan, di ba, grandstanding, puro investigasyon sa Kongreso, sa Senado. Naula kita na ang iriga, ang sanggunang panlusod. May mga legislative inquiry namang kuno. O ano man ang mga napapala kan mga Irigenyo, kaya kan mga Pilipino digdi sa mga investigasyon na ini, mayo man baga. Mas lalo pang nagtitios ang Pilipinas, sige sa nan investigasyon, mayo man na halimbawa na kasuhan. Pag nakasuhan, nakakarelibre. Useless baga ang piggigibon, pigpaparagarastusan ang mga nanunungdan, nagpaparagarastos para sa nasa investigasyon. Mayo man nakakastigo nin tultol, makastigo man, mapinaran man, papalibrehon. Yan po ang realidad sa Pilipinas. Kaya pasil sana bagang magparagiribonin mga kalungkutan sa buhay ang ibang mga politiko sa satuyang nasyon. Kumbaga, ang lesa sa tuya ay malumhok. Garo pusong mamon, bakong pusong bato. Dapat ang lesa sa Pilipinas, implementar itong pusong bato. Iba, linulumukan.
Kaya nga ni nag-aabuso ang mga dayuhan sa tuyang nasyon ta maluyan lay sa Pilipinas. May kinikilingan pa, may tinititigan pa. Pero kung arugon ang style kan ibang nasyon, pag nagkasala, kung bakong pugot, bitay. Sa China baga, ano ba nga ning mga Pilipino-Pilipina pag nadako pa ng droga, kinukunkun sa kalabos, tapos magaloy-aloy na. Sintensyahan na kung ibibitay o ano. Alagad kita mandigdi, ay ila ka relax. Kaya dahil mapupuho ang mga nagigibunin mga illegal sa nasyon Pilipinas. Dahil mauruntok. Ay, pasil sa naman nga. Pag makwarta ka nga sa Pilipinas, ay libre di kang magparagibunin mga kabalbalan, kalukuhan. Kan bagan rason kan iba pong mga Pilipino. Kaya ano ang napapala kan Pilipinas? Kan mga Pilipino. Pagtios. Kumbaga kita matinios kaya ng mga Pilipino pag-abot sa mga bagay na iyan. Maski sa mga problema. Ano ba, daw nasasakitan na. Sinusulusan ang problema. Para paaram ta. Kung minsan nga, dahil mo nakakatarabang ang nakapalibot. Minsan nga nga, nakaka-rotdat pa. Imbis na tumabang, nagmarites. Ay, pambirang buhay tayo sa Pilipinas, ngod. Barreta Asing Platika ni Philip Baracena. Ay, inda buhay. Ini po ang isipon kan mga Pilipino kung nga taday kita nag-aasinso. Imbis na magtarabangan, ani ba nga ni, sige sanan asa sa gobyernong pagparaayudahan, imbis na magtrabaho, maghiringuhan, gobyerno man pagpaparatukduan na maginhugakon ang ibang mga Pilipino. Takon ipautob itong anday nagtatrabaho, dahil man magkakan, ay mas marayan. Dapat magtrabaho ba kung magpara hinugak ang ibang mga kababayan niya to. Yan po ang naobserbaran ko niya. Lalong-lalo na yung ibang mga millennial ko niya, ay nakamangoslan kaugakin, maray pa magsisilpon. Isa magtrabaho, hamak mo sana yan. Kaya daw anong pagpara-pa-eskwela, pagpara-paadal, kung arog na po ka na nanonodan ka na mga millennial ay mayong puturo na nasyon Pilipinas. Paadal pala na makatapos, makapasar, tayo magduduldog sa nakan cellphone, ano ba? Ba kung an kaisipan, hanap nin trabaho, tapos na sa pag-eskwela. Kaya nahiling man bagaan nangyayari sa ibang mga millennial ngunyan. Kumbaga, dahil man nag-aarasenso ta, hugakon. Mas pinapaurog pa ang pagpara, pasiram-siram sana sa mga buhay. So iba nakatapos, mga standby. Sige, androdoldog kang cellphone, ano ba, painom-inom pa, ay, ka-relax. Ay, man nag-i-receive kan puturo na ninda. Kung nga ni dyan mga standby na sige pa antaram na tambay nga kaon man na makmong kalukuhan yan sa Pinas. Magpare-standby daw kamo, kakanunin doon pag standby nindo, kung baga mabuhay kamo kayan. Kaya ini po ang masakit, tigdi po sa satuyang nasyon. Dapat ang gibuhon kan sa tuyang gobyerno dahil pagpara tukduan na maginhugakon ang ibang mga Pilipino. Turok doan na magtrabaho nin tultul, maghiringuha. Narog
ug sa nakaining kunya na naman, kunya na mga pistakan na mga kalag asin gadan. Mga politiko pinagbawalan mga kampanya sa sementeryo, hamak mo sana yan. Para kampanya sinda dyan sa mga gadan, ay pambira. Masakit kan kung magburuhat yan, magburuto na lugod. Riribayan ka mong mga buhay. Kaya sabi manigdi, sino na lang ang ibubuto ng mga patay? Amak mo yan. May indang mga linis sa Pilipinas. Kung ano na sanang nagkakaharaman. Dawa palan duman sa sementeryo, mabisita, masulunin kandila sa mausoleo kan o duman sa panchong kan sa indang mga namaaram na sa buhay, ang politiko, bawal palan, ay pambihira. Aray kaya, hindi nalugod pagpadagoson ang bistadong mga politikong malaog sa sementeryo, takon mga kampanya pa. Ikaw politiko ay dahi ka digdita, bawal digdan politiko, delikado, baka mga kampanya ka sa laog. Ay indang mga linis sa Pilipinas. Bawal na magdaranin inumon, bawal magdaranin patarom. Alaga igwa manggiraray nakakarulusot, Pilipinong tindi sa mga palusot. Ay laog tangya digdi sa yan, butinin itong battle the soft drinks. Dengan maririsan inumon. Ay pambihira. Kaya nantis po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapirang mga pagirumdom. Sa panahon ngayon, hindi maiiwasan ang pagkakalantad ng ating mga mata sa matinding sikat ng araw. Ngunit may solusyon para dito, ang iBerry Gold na may 10 mg lutein. Sa regular na pag-inom ng iBerry Gold with lutein, mapapansin mo ang pagbabawas ng pagkapagod ng iyong mga mata, mas malinaw na paningin at proteksyon laban sa mga potensyal na pinsala dulot ng araw-araw na stress sa iyong mga mata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata, ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa iBerry Gold with lutein, maaari kang mag-enjoy sa labas ng walang alalahanin. Bigyan ang iyong mga mata ng pangangalaga na nararapat. Piliin ang iBerry Gold. Sa pag-inom ng iBerry Gold with lutein, makakaranas ka ng mga sumusunod na benepisyo. Nabawasan ang eye strain mula sa matagalang paggamit ng digital devices. Mas malinaw na paningin sa gabi at sa mga madilim na lugar. Pakinggan po natin ang ilan sa mga nakaranas ng pagbabago sa kanilang paningin dulot ng iBerry Gold. iBerry Gold lang po ang nagpagaling sa malabo kong paningin. Dati po hindi ako makadrive ng gabi. Ngayon po, pwede na Baguio City balikan as a Grab driver. Uminom ako niyan, effective siya, bumabagrado ng salamin ko. It means hiyang ako sa iBerry Gold, pwede bumili ng tigtingi or per piece. Ako po si Salome na taga Marikina at ako po ay 82 years old na. Ngayon po nakapag-inom ako nitong iBerry Gold. Sa loob po isang buwan ay makaramdam ako ng ginhawa sa aking paningin lalo na sa gabi. Maraming salamat sa iBerry Gold. Ano ang lutein? Ang lutein ay isang antioxidant na mahalaga para sa kalusugan ng ating mga mata. Ito ay tumutulong na labanan ang pinsala na dulot ng free radicals at nagbibigay proteksyon laban sa mapaminsalang blue light at UV rays mula sa araw. Prolonged exposure to the sun's ultraviolet UV rays can increase the risk of eye conditions like cataracts and macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Ginto ang mata, ginto ang kalusugan. Marami sa atin ay exposed sa matinding liwanag ng gadgets at computers, hindi na nakakagulat na magkaroon ng problema sa mata, lalo na yung mga young professionals na halos buong araw nakatutok sa kanilang mga screens. Ngunit may magandang balita para sa lahat. Ang iBerry Gold na may 10 mg na lutein ay naririto upang tulungan tayo labanan ang mga epekto ng labis na paggamit ng gadgets. Malaki ang pasasalamat ko sa iBerry Gold. Dati kasi malabo talaga ang mata ko. Lalo na sa panahon na gagamit na ng laptop sa online modules, nakakabawas siya ng sakit sa mata.
Ayun. So, for 3 years now, I'm using my eyeglasses para makita ko yung mga ginagawa ko. Nakatutok tayong mga teachers. Tutok na tutok tayo doon sa laptop. Tutok tayo doon sa mga modules. Minsan, kung hindi na laptop, sa iPad. Tapos, doon pa sa mga cellphone natin. Kasi gusto nating makasama yung mga pupil natin kahit sa online, lalo na sa mga bata. Doon sa mga GC, sa messages, I have to be near with the parents also. Para kailangan kong makita kung anong mga output ng mga pupil ko. Hanggang sa isang araw sabi ko, I have to take herbal or whatever. At alam nyo, gumaan yung feeling ko. Hindi na ako masyadong nai-stress, lalo na yung mata ko. From 7:30 to 5 o'clock hanggang 8 p.m. nag-online pa ako. Pero hindi na masyadong nai-stress yung mata ko. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. Sa tulong ng lutein, eyebright extract, at bilberry berries, maaari nating mapanatili ang kalusugan ng ating mga mata. Saan makakabili ng iBerry Gold? Maaari kang bumili ng iBerry Gold sa mga butika at health stores sa buong bansa. Huwag hayaang masira ang iyong paningin dahil sa araw. Piliin ang iBerry Gold para sa malinaw at protektadong mga mata. Ito ay perpekto para sa mga estudyante, profesional, at sino man na nagnanais mapanatili ang kalusugan at kalinawan ng kanilang paningin. At pinahusay na kalusugan ng retina para sa pangmatagalang proteksyon laban sa mga sakit tulad ng macular degeneration at katarata. iBerry Gold with lutein, ginto ang mata. Ginto ang kalusugan, mabibili sa Mercury Drug at sa mga leading drugstores nationwide. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Tolentino ng bawat Pilipino. Sa problema ng tubig, internet at kuryente, dapat bigay todo ang solusyon. Dapat mas magandang serbisyo, mas mababang singil. Pag si Senador Tolentino, bigay todo. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Naniniwala tayo na hindi dapat patayin ng sakit ang kabuhayan. Kaya naman ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Lee, ay isinusulong ang mga batas at programa para mapababa ang bayarin sa pagpapagamot at mabawasan ang pangamba ng ating mga kababayan sa pagkakasakit, sa takot na lalong malubog sa utang at kahirapan dahil walang pambili ng gamot o pambayad sa ospital. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee, libreng gamot at pagpapagamot, gawin na natin. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Naniniwala tayo na sa suporta sa agrikultura, panalo ang masa kapag natiyak natin ang kita ng mga magsasaka, mangingisda at mga local food producers. Maiinganyo silang taasan ang kanilang produksyon. Tiwala po ang inyong lingkod, Manoy Wilbert Lee, na sa pamamagitan nito, mapaparami ang supply sa merkado na magpapababa naman sa presyo ng pagkain at bilihin. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee. Murang pagkain, gawin na natin. And your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stone massage, Tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Nakagain ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot igakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia on her centennial coronation celebration, offered by the following Mass sponsors: Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA, Local Government Operations Officer 5, Ervin J. Vilano, OIC MLGOO, Nabua Camarines Sur, Honorable Nina Borja, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA, Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Patek Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Igawa na kitang 38 minutos makalampas ang alas 7 na pagkaaga. Sinabi man ka na award-winning Filipina engineer na si Ronet Closa, nasakitan siyang makuan respeto kan sa iyang mga kaibahan na lalaki, asin makamtanan na sa iyang o makamit. Sa iyang kinamumugtakan sa ngunyan. Pinartikan 42 anyos na si Engineer Ronet Closa na nagpuon sa Batangas na nakamati siya ng mga paghabo mientras na nagtatrabaho sa
lado na pinangingibabawan kan mga lalaki na iyuan na nagpuon 21 taon na nakakaagi ka na bagong graduate pa sana hali sa kolehiyo. Nag-imbestadong corporate manager si Ronet para sa Health, Safety and Environment as in sustainability sa sarong nangyanot na engineering company duman sa UAE. Kung saan siya nagtatrabaho sa nakaaging 10 taon. Dahil naging madali lalo na ata babae ako. Mauot ko man ko tang magin matatag as in maisog. Para ma-receive ako as in umaako ako as in makabilang sa mga linyada kan kalalakihan. Entras na nagtatrabaho ako, nag-adal pa man ako as in nag-a-attendir ng mga trainings, dinagdag panik lusa. Ano daw ang pinaggibo kaya kaini? O pinaggibo sa iya kan mga kalalakihan? Dakol na pan raraot pagmamaltrasto as in pagdidiscriminate as in sobra pa sa rejection. Year 2006 sa hundreds o sa ginatos kong pinag-applyan sa rong kumpanya sa naan nag-apod as in nagtiwala sa sakuya. Pinukduan as in inalalayan akong makanood as in magka-eksperyensya. Pinaatindir nin mga training sa bipakan Pinay engineer na si Ronet Closa. Yan po ang problema ko na nagiging inhinyera o babaeng engineer ang mga kaibahan, mga kalalakihan. May nadaw nga na akong istorya. Nga si engineera ay gagamitin sa nangyayton ka mga lalaki pag lalaki akaiba ay pangyayari pag-arog po kayan. Herak man. Ay man mag-abusan mga kalalakihan na engineer da. Arog sa nangyaring kaining ki Engineer Ronet Closa. Bagay ba ko kayang makangalas dyan po sa Saudi Arabia, sa Middle East. Naigwang mga pinagamamaltrato. Kumbaga mapait ang namatian, dinanas kay ni Engineer Ronet Closa sa pag-iriba niyang makalalakihan. Nahahadit man si Batangas 2nd District Representative Jerbel Jinkiwe Betrex Luistro kung saan nagastos ang 15 milyones na pesos na confidential funds kan Department of Education ni Vice President Sara Duterte matapos siguraduhon kan Armed Forces of the Philippines na mayong pundo hali sa DepEd ang ginastos sa Youth Leadership Summits kan militar. Ana certifications kayang pinag-issue kan AFP sa nasambit ng mga summit. Ang ginamit kan DepEd para i-justify sa Commission on Audit ang paggastos ka na departamento sa confidential funds ka na taon 2023. Pinagkumpirmar pa man kan COA sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability kan nagtalikod na Webes, Oktubre 17. Pero kan aramon kan committee na mga opisyal kan AFP kabilang sinda retired Major General Adonis Bahaw, Lieutenant Colonel Carlos Sandaan Jr. as in Colonels Manaros Buransing as in Magtanggol Panupyo. Pare-pareho ang pahayag ninda na mayo sindang ideya na pinaggamit kan DepEd ang mga sertifikasyon kan YLS as in man pinagsumitir sa COA.
Mayo man kayang ginastos na dawa ano ang DepEd sa arinman sa 8 YLS na pinunduhan subot kan Philippine Army asin kan mga lokal na gobyerno pangyayari. Pinagkumpirmar man ini ni retired General Nolasco Mimpin, dating DepEd Undersecretary ni Duterte. Yan lang. Grabe bagaan mga alibay ni Duterte pag nagtataram, mailing mo abang linig. Talagad ang mga pinaggibong kalungkutan sa buhay. Sa Departamento kan Edukasyon, grabe sa iyang opisina. Kaya pag nagkandidato giraray ini, butuhan ta. Ayan man ang gusto kan mga Pilipino. Kung minsan sa mga may kalungkutan sa buhay ng mga politiko, yung pigpaparaburutuhan. Abo man sindakan mga tultul. Pag pinagana pa nga ni si Kibuloy, tapos ang Pilipinas. Hindi ba po mga botante, talaga mga bubuman ko na rin sa mga kriminal na may mga kaso. Kung ano-anong mga pinaggigibong kabalbalan, yung pigpaparaburutuhan. Milita, makwarta, sikat. Kung artista, gwapo kaya ngaya. O, digdi baga sa probinsya kan Camarines Sur, pigpaparabutuhan, gwapo kaya ngaya si Luigi. Pambira, yan ang hilig kan mga Pilipino, lalong-lalo na po ang ibang mga millennial. Dahil maninda pinaghihiling ang integridad, ang dignidad, ang moralidad kan sarong politiko. Basta gwapo, makwarta, okay na yan. Kaya ini po ang masakit digdi sa tuyang nasyon. Dapat maging kumbaga malinaw ang sa tuyang pag-iisip. Kung mapili kita kan sarong gusto tang maging opisyal kan sa tuyang banwaan o nasyon. Kung minsan kaya, iba nadadarasan na sa kasikatan, apera kan kwarta. Nadadara sa kagwapuhan, kagayunan. Kaya magtios man kitang mga Pilipino, kung nagtitios kita, yan po ang ginusto tayo. Sa kuntultulan pag-iisip kan ibang mga botante, ay di pa para buroto digdi sa mga, kumbaga, mayo man na marhay na kwalifikasyon, tapos ang kumbaga ang moral, ang pag-uugali, ibaan na-obserbaran. Dapat ngunyan pa sana mag-isip na ang mga Pilipino. Saan sa ropong politiko, yan moral obligation na sinasabi. Maging ehemplo ka, maging modelo ka na tultul na pag-uugali, tamang pag-uugali. Ba kung ikapalugod ang nagpapasaway, kung ano-anong mga pinagigibong kalukuhan. Tapos iniidolo ay ano ba kayang mga Pilipino? Tonto. Yan ang tamang word kayan. Abo sindakan mga tol-tol na servidor sa Nasyon Pilipinas. Daw magpara balik-balik sa politika an may mga kalungkutan sa buhay ng mga politiko. Okay lang sa mga Pilipino. Sa pirang dekada na po, perming arugan ang nangyayari sa satuyang nasyon. Nakakasarali na ay nagsisiram nakabuhay kito mga politiko. Tapos kung ano-ano pa mga pinagigibong kabalbalan dyan sa Kongreso as in Senado, maging sa probinsya o banwaan o syudad, idolo pa kan mga tao ay pambihira niya ako. Dapat piliun taman, so malinig man ang record, ang track record, kan sarong politiko, ba kung basta sa naman kitang magpara buruto.
dyan pa sana sa dalagan na yan, kana politika sa Pilipinas, talagang naririsana. An kaluyahan, kakulangan, nin pag-aadal kan mga mabuto, kan mga botante. Kung iniisip nindan, karahayan kan nasyon Pilipinas, ay sinda maparaburoto digdi sa mga taong may kalungkutan sa buhay o ining mga politikong pinag-aapod na nga ning politiko. Hindi basta makwarta, gwapo, magayon. Ay, iboto tanga yan. Tapos makro-kampanya man sa kumilik, kaya bawal ang bot buying. Aloy ng panahon, mayo man lamang nadadakop ni Sarong na makalinbuto. Nakasuhan digdi sa Pilipinas na politiko. Sir, misa ng arog kaya ng kampanya, bawal ang bot buying. Pero ano nga namamakalaya-gayagan. Hindi ba pong mga politikong namamakalin boto, ay nalantad na entero. Kaya dahil na nga kita magparasaragin-sagin. Aray, pasabihon na, pwede ang bot buying. Nalagad dahil mapicturan ha. Hoy, kumusta man pala dyan sa Panuaan ka na Batu? Kay Mes Ella, sinman ki Etchet Chavez dyan sa Nenyo Jesus. Siyempre kay Engineer Paulino Laganson dyan po sa San Vicente, Batu. Kumusta man ki Sir Jerry Navarez an LTO Chip kan Ligao City sa probinsya kan Albay. Mang barata duman sa probinsya ka na Masbate. Duwang centenarian ang nakaresibinin tig 100,000 nakas incentive sa DSWD Bicol. Maugmang pinag-ako kan duwang centenarian na sinda Berhinya B. Mina 107 ang edad na lola hali duman sa Aroroy Asinman si Eustaquio Espinosa 100 anyos ang edad na lolo hali duman sa Oson Masbate ang sa indang cash incentives na nagkakantidad nin 100,000 de pesos hali sa Department of Social Welfare and Development Office tigdi sa rehiyon kan Bicol. Ang nasambit ng cash gift na naresibinin dayuan kasunod naman sa Republic Act number 10868 o ang Centenarian Act of 2016 na nagtataonin pagbisto as in respeto sa mga senior citizens na nakaabot nin 100 na taon ang edad o sobra pa. Sana dahil magpara-iriwal so kapamilya. Kung minsan pag nakaka-receive ang lolo o lola kan centenarian pinag-iiriwalan kan mga aki. Ako nga tawan mo na. Bigla ko na yung tinawan gulo sa di pamilya. Tapos, minsan ginigikanan pa nare-receiving ini kanday pagkakaintindihan kan magtugang tan ibamang kayong mga tugang minsan swapang. Ay dapat niya ako nag-ataman kilolo, kilola, ako adakol.
Kaya minsan, iba ang ugali talaga ng mga Pilipino. Imbis na mag-uruugma, so mga aki, so pamilya, nagkakamurunduan pa ta. Si iba, tuso. Ikaw ang panlalamang na ginigibo. Diyan pa sana, pag nakareceivean sa lolo sa kalola, pwedeng mautsan kung anong na kay sipan kan ibang mga nakaka-receive. Nakulpo ako mga na-obserbaran kaya na araw kan ang nangyayari. Nag-aaragawan kaya itong nare-receiving sanggatos mil ang magturugang. Tapos ang masakit pa dyan, sumayo lamang pag-aram na tugang, na lamang nag-ataman kilolo kilola, yung pang gusto makagoda, ay pambira. Tapos ang maliligayang araw ni lolo sa kanilola, imbis na maging maugma, mamundo pan kinaabtan dahil kan sanggatos mil na yan. Minsan dapat bakong pagparahalaton ang sanggatos na taon kan lolo sa kalola. Tama itong itaon na pag nag-80 anyos na. Kawanan ay napagparahalaton itong sanggatos mil. Tawa yan staggered rate. Kung 60 anyos, pag taga hulog-hulugan na kan gobyerno, si lolo sa kasi lola. Nanganing ma-enjoy pa, pero kung makareceive ka man, tapos mapirangal daw, natigok ka na. Kung nakonsumisyon ka pa duman sa mga aki. Ay, ba kung makaugma, naging centenarian man ko ta ngayon, binawianin buhay sa konsumisyon. Dahil sa pagbaranga-banga kan sanggatos mil, ay tapos. Hoy, good morning man, ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating kagawad Lowiliano, dyan po sa Antipolo Old Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Consyal Manol Oxiano Luzon, yan sa Sinambit Mana, Banwaan. Kumusta daw si General retired Jerry Biares. Nagmamauot na pag siya ng gana, pwedeng magin kaagid kan Singapore and Banwaan kan Nabwa. Kailang magparakoro kontra si Ate Glenn. Inabot ko si Ate Glenn, ano niya akong masasabi mo sa pagkandidatong alkalde ni retired General Jerry Biares? Na-comment nga ako dyan, hindi nga garo masakit ang laban. At ang no comment, wala man nga siya, ay pambira niya ako pag-araw ng dalagan ng politika. Bueno, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bango,
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom Puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Di ba dumit man siya? Hello Pride Bar Blue. Isang laban lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan and together, let's protect the future of our children. Be wise,
Immunize. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Para po kitang 10 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Duman sa Nasyon kan India, pinag-arestoan na sarong katabang matapos siyaan madakop na pinagabugtakanin na sikretong ingredients an pagkakankan sa iyang busing. Pinagbugtakan subot nin ihi ang pagkakankan sa iyang busing duman sa India ay pambihira. Sabi ko ang kaanggutan, baka masungit man na marhay itong among. Maray niya kay ni bugtakan ko nin vitamina. Pero man sana itong binugtakan nin vitamin vitamin C, vitamin S, asin. Vitamin A, asin. Oro asgad. Ay pambira. Nag-arog na po kayo ng mga katabang, mag-ingat na kita. Naligdi sa Nasyon Pilipinas ang mga kasambahay. Halos gabos na sana. Itaoan sa iyang benepisyo. Gibo ng kapamilya. Tuman ang ginibo ni Senador Jinggoy Estradang bill na naginlay para sa mga kasambahay na talagang nakapauyam naman sa mga among, kaya mayo na bang nagpaparako ang katabangon yan. Kaya dapat tulugan mo sa PhilHealth, SSS. Tapos dapat paiskulahon mo sa imong katabang, ay pambihirang buhay yun eh. Bangan pa man lugod sa mga among digdi sa Pilipinas ay dahil nga magkuhanin katabang pag-arog na nga kayan ang mga kumbaga benepisyo kan sarong katabang. Hindi ko nagsisildo sa naman mga 15,000 so among tapos so benepisyo lampas 5,000. Iyon na sa na yung paghahanap buhay sa mga katabang nigdi sa tuyang nasyon. Iniwan dahil lamang pig-adalan ni Senador Jinggoy Estrada ang kasambahay long ini. At ang dati na nganing maarte ang mga katabang sa Pilipinas nagpaparahapot kung may rape, kung ano-ano. Kinibuan pa ninle na magiging abusado sa mga kasambahay. Kaman dyan na sarong among. Tapos kung trato mo sa kasambahay, pero dadaugon pa sa aki mo, ay pambihira na yan, iba na yan. Kaya bagangon yan, dahil nagpaparakuruanin katabang na sa benepisyo pa sana, ngana na. Laro po yan sa nakapaluyan na magparakuanin katabang ang mga among ngunyan. Dahilan sa mga benepisyong dapat maitao makuha kan sarong kasambahay. Tapos dapat kunyanon mo man ang pag-uugali kan sa imong katabang, dahil ang mga katabang na kung minsan sabi nga ni kan iba baka uman ngayang katabang inali isuji ito pala kataban. Ano doon masabi kaya ni tabang man of action kan ano yan San Francisco Erga Suyan. Nakabugtak baga sa iya duman sa iyang pan-rescue. Tabang.
Dahil lang yung pagaliunan, G. Sabi kan ibang mga nag-mamasin. Raot ngayon kamada kan rescue vehicle. Napag-ulayan talang da. Kung katabang tapos may halo ng taban ay talagang makauuyam. Maray pa dahil ka na kayan magkuang katabang, mag-arog kaya ng sitwasyon. Digdi maharang daan irintindihan ni President Bongbong Marcos sa ni Vice President Sara Duterte. Sa tatara mo na English, the office of the Vice President will no longer replace Vice President Sara Duterte's remarks and its press briefing. It was known that what BP Sara released earlier in the sit-down interview against President Bongbong Marcos and his leadership in the country were spicy. Ay inda, madali na kayaan kunyan, karampanyan. Kaya grabe na naman ang patot sa danin do. Kung nagtatrabaho sa nabaga kamukayan, Vice President Sara saka President Bongbong Marcos, kasi kasuunin doon sa indong mga obligasyon sa mga Pilipino bagong direngkilan ka mo. Eh, nabagayan natapos ano kung dahi kabistado, Presidente Bongbong Marcos ni Vice President Sara Duterte na nag-ibahan ka mo kan eleksyon. Ako man yan problema kung daan sa indong obligasyon, gibuhunin do. Kung direngkilan ka mo, kadakol kan mga nagtitios na mga Pilipino. Na atuman panindong direngkilan. Kung inaasikaso ng baga nindoan pagpakaray kan mga programa kan sa tuyang gobyerno, mas may kamanungdanan pa ang pigo-urulayan. Sabi digdi, ang ingay-ingay pa ni Sara. She talks so much and says the weirdest, most crazy things. May drag me to hell. Pa siyang nalalaman, pambihira. When she is the one dragging herself down to the abyss. She is only herself to blame for her political downfall. Kunyang kumbaga, obserbaran mo si Vice President Sara Duterte. Tagaro disganado na sa buhay na Vice President. Kung ano-ano na silang mga pigpaparaatuman. So, mga sisimbago niya, ang anomalya. Yan, simbago niya, kung pinano niya, so 15 milyones de pesos. So, mga pundo kan Office of the Vice President na pirang aldaw sa na milyon na ninuobos ay pambira. Masupog ka man sa mga Pilipino, Vice President Sara Duterte. Pero dahil ka lamang tinatablan, ninsupog, didma lang. Ako garutuod na kayo ni si Vice President Sara Duterte na magparagibonin kalungkutan sa buhay. Kumbaga, dahil siya nasusupog sa mga ginigibo niyang kababalaghan, mga kalukuhan sa gobyerno na nasasakripisyo ang mga namamanwa na Pilipino. Reta Asin Platica ni Philip Baracena. Mayo na pong ibang inaratuman ng ibang mga politiko sa Pilipinas kung ano-ano kanya-kanyang patot sa daan, congressman, senador. Itong mga trabaho ninda, dahil na ninda nagkakagarampanan ng tultol.
Ngunya na nagdadangadang ng eleksyon sa masunod na taon, sigurado kung ano-ano na sa ng mga maburutwa na mga kontrobersiya, mga issue, both side sa lambang politiko. Sabi nga ni ka na mga nakaulay kong mga kababayan niya to, mga simple sana ang buhay, ay inda ngayon, nagsawa na kan politika sa Pilipinas. Kung yan pagpaparaurulayan ta, mayong kamugtakan. Kaka ito pa nga, dahil manababago ang sistema kan pamumulitika sa Pilipinas. Imbes mapakarahay, ang dalagan kan Pilipinas, yun atuman so mga programa kan gobyerno sa agrikultura, kung paano mapakarahay ang ekonomiya kan sa tuyang nasyon. So ita iba man ang mga pinagkakasibutan, sigan mga paturot sa dahan. Man iniisip so karahayan kan kagabsan, an iniisip sana kan iba pong mga politiko sa nasyon Pilipinas, so karahayan ninda. Yan po ang totoong nangyayari digdi sa satuyang nasyon. Kaya dawa pirang dekada ang umagi sa satuyang nasyon, mag-arog po kayan ang sistema dahil nababago ang dalagan kan politika sa Pilipinas. Talagang stagnant nga kita kayan. Sabing hanggang dyan na lang ang Pilipinas. Dawa pagpara sabihon pa kan o an slogan kan gobyerno niyan ni Presidente Bongbong Marcos, bagong Pilipinas, ay maayo man nababago talaga. Bangon Pilipinas, ay no rin pa man mabangon. Na magiging Republic of China na nga ni kita, province of China, Republic of the Philippines. Nakakabangon pa daw yan. Kumbaga gigibuhon na sa nadakit ang probinsya kan China. Ang nasyon Pilipinas ay nag-rain nangod. Irak man kading mga Pilipino. Na inaabuso kading mga Chinoy. Ay kanso kantang Pinoy, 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 Pinoy. Buhayon ito ta. Namamayag pag nasatutuya bako ng Pinoy, Chinoy. Ay inda. Kawawang mga Pinoy. Yata pala na digdi sa Nia Reyes, Barangay Santa Elena, Syudad Pucan, Iriga, magpapabakal nin bagas an Nia Reyes. Baratong bagas, 29 pesos an kada kilo, pero tadol sana ha, 10 kilo an pwedeng makabakal sa sarong persona. Bali 2,000 na sakunin bagas. Inian na ipapabakal sa Oktubre 22 dyan po sa Nia Reyes sa Barangay Santa Elena, digdi Syudad Can Iriga. Tapos, ang nakapalaman, ang pababakalan sana itong mga vulnerable sector. Ako dahil pwede dyan, ay pambira. Nagpaluwas kan na baretang ini sa mga pag-iriba kong lay minister dyan sa Our Lady of Miraculous Medal Pares sa Santiago, Syudad Can Iriga.
hinapot ko paano mampalan niya ako. So bakong vulnerable alagad sige man ana tungod. Ninbagas. Sabi ni brother, sabihin mo na lang, solo parent ika, pambira niya ako. Baman ko no yan, papalan, pero kumpluton mo muna, si misis mo ta, delikado ikakan pag naisiyan. Simbag ko man niya ako, pangyayari, di rin ako san migrugang o migrugarga, tabaka magkasala pa ako sa kagurangan. Hiling maanggutan kagurangnan nga, magpara iba-iba ka pa man niya dyan sa mga arog kayan. Paubaya muna nga sa mga vulnerable sector, sa mga membros kan for peace. Mga standby. Pero dapat may ID. Nagpapatutuo na kabali sa vulnerable sector. Ay inda, mapabakal na nanin 29 pesos na kada kilo kan bagas. Kadakol pang proseso. Kung ano pang mga sitsi-buritsi. Kaya ni ba, nadidisganar kan mga araw kaning programa kan sa tuyang gobyerno. Kaya ito po kaya, National Food Authority, sinako ang pinapabakal na bagas sa mga kadiwa center. Kunyan, pigtatadulan na lang kan gobyerno. Kung piraan gustong ipabakal, duman sa mga nagtitios ay pambirang buhay tayo ni. Samantalang, sa mga ipapabakal nga ni, hali man sa na yan sa mga paraoma, binakal na barato. So paroy, ibabalik ay 29 pesos pag didirelinsyan pa. Pasasakitan pa sa mga nagtitios. Bako bagang makabibinsiran na arog kayo ng mga dalagan kan sa tuyang gobyerno. May mga programa man ko ta, alagad, pasakitan pa. Kumbaga paiyakan ang ginigibo. Bago ka makaabil ka na sa endang programa. Masakit ang buhay sa Pilipinas pag-arog po ka ng sistema. Ang nangyayari kay Adigdig, ginagamit pa kan ibang mga nanunungdan. Masakit nga ni kayo kung may magpapil pa dyan na politiko. Ang nangyayari, ang mga programa kan sa tuyang gobyerno, ginagamit po kan mga politiko, sinasakyan. At ang kwarta ni Juan de la Cruz, programa kan gobyerno, kung ano-ano na ang mga nakapangaran, igawa na nga kapierde. Padyak, hali sa kapierde. Ay pambihirang buhay tapo ini. Ay nga nindo pagpara garamiton ang programa kan sa tuyang gobyerno. Na nagsupag na. Tapos kung nani tinatao pa duman sa mga nagtitios, kumbaga mga substandard na padyak. Ang gulong sa inutan saro. Sa oriendo pag kinargaan ng dakol-dakol, tuwal, nasa taas so gulong. Yan ang programa kan sa tuyang gobyerno. Bako lamang makabibinsir pag-arog kaya ng dalagan. Para oto sa nagitang mga Pilipino. Ini po ang isipon kan lambang sarong Pilipino ta kita garo na pagpaparaoto kita kan gobyerno. Kanya na mga eleksyon na naman nagdadangadang na ay kung ano naman ang mga programa mga pang-uuto an gigibuhon kan mga yaon sa posisyon mga mare-elect na kandidato. Rarahay pag nagpaparataram sa tribuna, nagpopromisa. Pero hanggang sa naman dyan yan. Katapos kan eleksyon, lingaw na kan mga pigtataram ninda. Kunyang ko sa nang ito, pakulo, ta nga niya, mabinsir ka mong mga oto-oto.
Ay, inda. Bueno, inabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot ng informasyon si Glenda Biares. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa lado technical si James Oko. Ako man po si Philip Serdan Barasena, nagpapadyos mabalos kan sendong dahing sawang pagantabay.